Wa rrie. Kati, kati, la, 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 ya dẹ. Ẹ o, Kate. Iye kẹrẹ. Sani, imina ni mina, inflation, Fulani herdsmen. Iran ne wa rre. Iran wa la gate ma. U ma really hear. I da gate. Wo ma trust. I da gate kiri. Ah, imina ni sọ mi ya deal with iran. Keti, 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 the kitchen madam. Ọ na ya tọrọ good morning. Okay, good morning, kitchen madam. Gẹ, ẹgui ne ọ sunu, no dẹ. Ẹhẹn. Ivba ne unu na na ifan wẹ ma bọ mwẹ. Ọ ye mwẹ wẹ orhiọn ikpọki ọyọ a ta piapia. Like igbo ẹzẹ. Levba sẹ evba. Ọmwa ye mwẹ ne odẹ rre mu fua nẹ. Mẹ ọkpa wẹ mu dee. Ọ wa hia nọ. Maya. Ma gbe, ọ mi a te ugbe ni a. Kishi madam. Come. Ẹgui, wa hope sitima ni, sitima. Wa, ọ ma wẹ na swear. You understand? Ebi ni gha ta de pa. Inflation, Fulani herdsmen, ina, mẹ ya kam joke mẹ. Ija, ọ wẹ ma ya wẹ, wẹ ma ba wẹ ma ya wẹ, ẹ da baba yọ, bẹn wa kẹ gbe mẹ. Evba na la miẹn o. Evba na la. Oyọmwẹ. Oyọmwẹ. Oyọmwẹ, ọ bu mwẹ. Ma wẹ nẹ yan na. Na, na rape mwẹ. Na force mwẹ rape mwẹ. Mẹ na rape wẹ. Sokpan iran na ma ke wẹ na. I ma na sẹ ọma ni rre wẹ. Lare. Eno ma rọ mwẹ ekhue. Ah, na force mwẹ. Eno rọ mwẹ ekhue. Na force na rape mwẹ. Mẹ, ẹ o, ẹ gbinna. Uwẹ ghi wa mwẹ eti. Ọni mẹ, ọma, ẹrẹ egbe sunu, ẹrẹ egbe danmwẹ, lare nian. Ọ rhie mwẹ ne odẹ o. U na gbe mwẹ, u na vbe rape mwẹ. Kẹ gui, iwinna esu nọ, kẹ gui, kẹ gui, kẹ gui. Last quarter. Ọ bu wẹ. Ọ bẹghe o. Oro ya dede iwinna, ebe ẹre esi na sẹ. Wa to bu wẹ, ebe ẹdẹ ya gbe. Egbe, egbe, wa vbe egbe ra egbe. Ha? Sokpan, a vba yan orere emwa na, wa vbe iran la. Itu ẹkua. Wa vbe egbe yan ẹvbo. Ẹ wẹ egbe sunu. Egbe. Ọni. Ena mẹ nẹ. Nẹ mẹ nẹ. Sani. Sani. Ogbẹ. Keti. Keti rre evba. Vbọ ma rẹn? Ya ghi ta, egbe kue wẹ yan. Egbe wẹ yan. Rhunmwuda wẹ kpa ya, wẹ kpa ya, wẹ egbe na wẹ yan. Wẹ na kue. Ọkpẹn evbare, evbare ne iran kue ye egbe wẹ yan. Evbare ne iran kue ye egbe wẹ yan. That is, evbare ne wẹ le ne iran ye ne iran vbiẹ as overfeeding. I ma overfeeding iran, evbare ne ọ khẹke iran rhie ne iran. Te imẹ ta wẹ wẹ, uwẹ i ye egbe gbe iran, da evbare kpọkpa wa mwẹ, na ye egbe gbe iran ne iran vbiẹ. Imẹ ye rre wẹ. Akpan. Ogbẹ. Sian, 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 sian. Ke iran vbiẹ. Iran vbiẹ. Ka miẹn wẹ ne iran. Ma. Kiti. Evbare wẹ ọkpọ ọdọ wẹ na. Eni mẹ wulo ni? Egbe wẹ yan. Egbe wẹ yan. That's correct. Wa ya rọ. Ọ gha apply mẹ. A khian gualọ. Adayọn diko. Ẹwẹ dayọn. Uwa guan ayọn rọ ne uwa gbe mwẹ. Wẹ ma rẹn mẹ. Madam, pause. Uwa bu mwẹ a di uwa. U do a yoya ne imẹ. Akim. Uwa tie mwẹ ni. Mẹ họn uwẹ abi mẹ họn wẹ? Emwi khare, u han mu iyeke ne ọ biẹ na. U ma rẹn mwẹ, u ma ghi rẹn mwẹ. U ma rẹn mwẹ. U ma ghi rẹn Joy ne ọ khian loko. Joy, eni ni khian. Mẹ ma zẹ ọvbokhan na tie Joy ni dẹ. Joy ne ọ khian loko ni ma rẹn. Madam Dọre. Mo ye. U gha gele mwẹ ọmọ vbene u ta ẹban. Uyinmwẹ gbinmwẹ vbene ọ wẹ gbinmwẹ na. U wa bu mwẹ a die ọkpa ni Osa na. Oriri ma gbe kuẹ, ọ ma muẹn. U do a tie mwẹ ni. Wẹ imẹ oyi, ole siga, e kidnapper. Madam, I gha rherhe gbe miẹn ruẹ vbe unu rho na. I na vbe miẹn ruẹ vbe imina. I gha miẹn ruẹ vbe ore. Emwi ne ọ ba vbe a i khian lọ. Madam, vbene wa khin ruẹ na, wa rhie werriẹ, u rhie wu ijuẹ. Oya, a ye emwa na rre. A, emwa, emwa ta na ma rrọọ. Ah. Madam, ye ne emwa, ma wa ki mu guguan. I? Olare, agbo nọ gbu ọnua. Wa guan. Una dey talk. Epa, ghẹ, ẹ vbe ima. I yayi ghe evbare ni, Morocco ya lẹ. Uwẹ, uwẹ rre fua. A tu mwẹ mwẹ. Wẹ ko wẹ ye na yi. Wẹ na guan na. De u ma rẹn. Mẹ ye wẹ, mẹ ọ khan ba khan mwẹ vbo. Chief Odẹ the Great. Uwẹ for him house. Emọ ne ọ wẹ ya na ye mu ko ya lele uwẹ. Mẹ ne Chief Odẹ wẹ mẹ. I am that Chief Odẹ. Now, for sleeping on duty, uki agba, he will draw 10% away from us. Ah. Chief Atokpo, so about me down. 15%. I mean, me, you go, me. 20%. Wẹ sẹ wa tọ kpẹ. You are a good man. Chief Atokpe. You are post. You are a good man. Wa rhie ma wa gbegbe. Wa rhie ma wa rhie wa rhie bu ẹbu. Wa rhie wa rhie wa do avie ma. Awe Morocco ẹrẹ mi. Ẹse, u miẹn agbọn. Ẹse, u miẹn agbọn, wẹ na khian sẹ. Ẹse, wẹ na khian sẹ. U gha viọ eva kuẹ. U wu kpu vbe na opoto na miẹn amwẹ. Ẹse, wẹ na khian sẹ. Ma bẹghe wẹ na, a gege wẹ ra, wẹ ye, ẹ i gu ẹ nian. Ẹse, vbene u wẹ sẹ ẹse. Vbene u nu ẹse. Obọ ya mu ẹse, obọ ya mu, ya mu ẹse, ọpọ ma fa lu ẹse. Ma bẹghe life wẹ, vbe emwi ne unu ya gbe ya khian. Ẹse, ne teacher wẹ, ọ ya tie wẹ nian, ne u ya ọkọ, ne u ye kekọ. Ọ ma ye left wẹ nian. I never run leave you now. I never run. Ọ ma ye left wẹ nian. Ma bia guọ nẹ, u khian kpotẹ o. I fe wẹ wẹ, a mẹ fi lẹ, ọ si ekua vbe gbuẹ. Ọ gha zu wa vbe agbọn. Irẹn vbe ya go tie ẹre nian. Ọ ma lẹ fe wẹ nian, wẹ miẹn nian. Wẹ miẹn nian. Epa kọ. Chief. Chief. Iye, bọ khian. Jeje rẹ ọba ẹso. Kare, unu kpo uye. 23 years. Akpọ sa ba wu. Kare, 23 years, wẹ ye emwi ne ọ kẹkẹ. Kare, wa ye egbe okpia vbe nian na wu. Egbe okpia vbe rhie ọdẹ vbe ya wu. Okpia ne ẹmwẹ ọdaro. Okpia ne ọ ma emwi ne uwa ya sẹ. Okpia nene ebo wẹ ne ọ ma ẹmwẹ future. I wa bẹghe ẹre, I miẹn ọẹn. Ọdayọn diku. Ọdayọn ne ọ gha go. Ọdayọn lele buka ya. Ọ ru wẹ a rrie. Ọ wẹ a mwẹ a. U gha mwẹ orhiọn wẹ, wẹ gha ọmọ ọkpọkpa vberriọ. Oghọghọ khian rre nuẹn ta kọn. Ghẹ, mẹ ma like vbene uwẹ ya gu ẹre guan. A wa mwẹ nọ, a rhe gbe ma ọnii khian. Ẹ i gha gu ẹre guan vberriọ. Ọ vbe wẹ emwi mẹ, mẹ wẹ mu. Ẹgbẹ a bibi ẹgbọ ebitu. Ẹ mẹ na rre agbọn na, mẹ na zẹ egbe ne uwẹ, mẹ kpokpa vberriọ. Ẹ oghọghọ rre unu yin nẹ. Tọkhọ ma duro kun ne egbe gha fi egbe fi ẹre. Ọ sẹ mẹ keke agbọn ni rre na. U miẹn wa gbe. U miẹn wa kpe. U wa wẹ emwi. U ba vbe rọnmwẹ. Imẹ gbe mẹ tama uwẹ na. Ẹghẹ rẹ ọmọ vberriọ na ya mọ. Je ya rọnmwẹ. Ẹ wa ta. Ya rọnmwẹ. Ọ wa wẹ mẹ, mẹ vbe wẹ mẹ. Wẹ a ru, wẹ a rọnmwẹ, wẹ ru zẹ guẹ ye otọ. Ne imẹ ru nuẹn otọ na ghe ne ọ kha ka ẹre. Gia mi le. Wẹ gha wa dandan, do na ye ma biẹ ẹse. Mi le, mi le. Mi le. Avbe ni. Ọmọ. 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 Gha wẹ ne ọ lele, ọ ma mu mwẹ ne a do gha rhie ukpọmọ ọkpa ne ima vbe fia lasẹ. Ọhọ ne ọ ye egbe rre ne ọ hia ya khian ma ka vbe lele ukpọmọ ọkpa nọ. Ukpọmọ ọkpa nọ, ne ọ ma ya rre ra ye. Ne ọ ye egbe mu mẹ. Ọ ma ka mwẹ. Irẹn ghe ọ wa bẹ mwẹ ku nẹ, sokpan ọkpa. Sokpan wetin? Sokpan wetin? Vbene iran mu kpa ẹre khin, ma wẹ sẹ wẹ ima rhie ẹre khẹ Honourable Ikpako nọ. Ah, ọnii nọ mwẹ ku iran nẹ vbe owa. Ọ vbe mwẹ ọ rhie evba. Etita, ọ mẹ te rhie gbe evba igba ẹdẹ ni ovbi uwẹ a. Ọ vbe ru ẹgbẹ wa. Etita vbe wa. Evba igba ẹdẹ, evba igba ẹdẹ. Etita, ọ te rhie ne uwẹ a. Ah, ma. Ọ vbe ẹgbẹ wa. Ẹ nẹ. Ẹ ti iyobọ ye emwi ne ọ ru. Ọ khẹke na si ẹkẹ gbe vbe ẹghẹ na rhie ibude mẹ. Ẹ, mẹ vbe lọ, mẹ gu wẹ na wẹ, mẹ ghi vbe wẹ ne ẹse ye yi. I ma wẹ ne u zẹ igho ye ẹmwẹ ọnrẹn. Na so. Ẹhẹn. Ne okpia na na gua ka na nia, a ma họn eso owa. U gha wẹ ne ọ ya tie emwa ẹre, ọ sẹtin ya viọ emwa ne emwa ẹre vbe ore. Ọ wẹ ne wẹ ne imẹ ko yọ wẹ na ghi gha rre emwa, a do si amẹ wẹ a do mu igho yọ. Ẹ wẹ ra. Levba sẹ evba, a vbe si amẹ, a vbe rhie a rhie. Okẹ na wọ. Ẹhẹn. Gunue! A bọ ọmọdé wẹ wa mẹ mwẹ wan. Ọmọ ba khẹ wẹ mẹ khin. Imẹ wan, a be brainless. Imẹ wan. Wa mẹ wan sẹ, wa tọ mẹ wan. Gbo avbe ọhun, isi amẹ, a do mu igho yọ ọmọ ne ọ ma dẹ egbe, ne ọ mu mẹ. Ẹ ma, I ka kpo. What cause that? Awa. Ọmọ ọkpa ne ima na gua kan na. Ah, ọmọ, owa ma kẹ mẹ yeye. Ọmọ ọkpa ne ti ye mu mẹ. Wẹ, mẹ na. Ma kpe na sẹ ẹvbo na. Kọ ba ha ẹvbo. Ọmọ mẹ, ọmọ ọkpa mẹ do ye mu mẹ. Ẹvbo. A tama mẹ yeye. Sẹ gbe rọ rre. What cause that? Keti. Ẹo, u wa vbe ina palọ vbe shifi, ne shifi na wa nọ. Ẹhẹn, wa dakhọ nọ, wa dakhọ nọ, wa ya die ma. Ẹhẹn. Wẹ gbe dia wa ye na ma ke gualọ, ma ma miẹn wẹ. So ma wa ghẹ wẹ ọga ẹre owa. Ẹmwẹ na walk, a ma na wẹ ma walk out majestically into the parlour. Ọta ma do nọ wẹ, is that? Wa rhie yi ma evbare, what did you? Ọ wẹ wa rhie evbare ma. Wa kan, wa kan. Keti, wa gha gun ẹgun, wa rhie ọghọ yọ. Yọ be ya gbe tu ni. Kishi madam. Ẹ wa kishi madam. Gẹ, gẹ, wa rhie evbare ma. Mọ vbe nọ. I je. Wẹ ne wa vbiẹ ne egbe uwa. Kate, uwa vbe. Keti. I ka. Kate, u I ka ta wẹ ne ọ rre owa ne ọkpọlọ gbe. What is in your mind? He bigger than you. You are a bad fellow girl. Bad fellow girl you are. Bad fellow girl. Hell, the no wa zugbe, what is the motivational behind the putting of a sleepable medicine in our food? Tama mẹ. Wa kọmọ. Mẹ wẹ mwẹ wan. U mẹ dẹrẹ ọtẹrẹ na gberra hẹn ne uwa vba ta. U mẹ mẹ. U mẹ mẹ a. Ye gbe. Kitchen madam, ọ ghi ne ẹmwata hẹ, wa mose mwẹ na. Makeup wẹ na, u wẹ makeup ẹ upside down. Madam, da gbọn wẹ na. Iye mwẹ o, iye kua gbodin o. Joking relationship. Ma ya ku ẹ o. Joking relationship, wẹ wa asọn khin. Ẹko. Ẹni kẹrẹ ma wa vbe dẹdẹ o. You are a witchcraft. Are we not playing relationship? Are we not playing relationship? Your man is big. He's big in bad. He's big in bad. Hey, hey, Nikiri. Ah, Nikiri. Ọna nọ rre emwa na. Ọna wa unu akpa mi sika ko, ma mi unu mata. Yo se na du ko vbe nu wa. Du wa wa gbe, wa gbe nu, yo wa mi ya. So, get stop nonsense, you know. Stop nonsense, get wa mi na. Etu na. I da wa ya gbe. I change person ekin. U wa rrie ọghọ mẹ, mẹ wẹ gungun avbe, u wa feel akọn gbe o. Don't try that. Ọma, ẹ mẹ wẹ feel akọn gbe. Wẹ i mọ lera ni wa wa na. Ya wa, mọ khian ta do wa yo, mọ khian ta do wa yo. Ah, okay. Okay, ba ni. Wẹ mi na katọn gbe, bene we joke. O wa na joke relationship ma mu bọ wọ. We joke, jokeable things ma ya wa o. It's not real. It's not real. Wa vbe a vbiẹ gberra egbe, wa gu iran. Reti vbe like wẹ gbe, ma vbe wẹ mu si ẹ. Wẹ nọ sun. Ọ vbe beauty competition. Ni a khian vbe Zola nọ te, ya rrie a khian ya si wan. Number one. Egbe nu sori ma bu ka ni vbe do. Number one. Oh, mate, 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 mate. Mate, mate. Mate, oh. Abi. Tọ. Ẹse. Egbe na ya wa wu mwẹ. Iyobọ kherhe ma te mẹ a rhie nuẹ. Wa ya do ya khian nọkpa wa ye ọmọ wu. Ẹse wẹ ghẹ ti gbe ma tu wẹ igbe yọ. But the matter we ra, ọ too much do nẹ. I sẹtin mianmian ẹse na ya fẹ ne uwẹ sẹ. Ọ ma wa la rre ne ọ sunu, wẹ vba kin wa gualọ wa ya settle matter na, nọ fu otọ, ma understand. Wa ya settle ẹ. Ọbota. Ọ da yọ dikun. Uwu sọ ivbi a ya. Te uwẹ sọ ivbi a ya. Hey. Madam, I ma rẹn wẹ. U ma ovbi mẹ. U ma ovbi mẹ. U ma Joy. Madam, u ka vbe a rhie emwa mwẹ lẹrọ. Ọ ma vbene imẹ ye Akim, ẹmwẹ ne I ka ta, I ru ne ẹgbẹe a tae. Ọ khiọ a, ẹ i lele rẹ to dee. Wẹ emwi ne I ta na, iye ima, I ma rẹn wẹ. Ọ ma, vbe ọ na miẹn na wẹ u ma rẹn eke ne ọ kha wẹ ya mudia rẹn, wẹ ọ ghi zuọ na imẹ, ẹ na, ẹ ya fi owẹ la owa na sẹ. I vbe egbe fi owẹ la ọ. Imẹ i tama uwẹ na, ọ wa ma. Madam, imẹ khama wẹ. Iye ẹ u khin. Iye. Eh? Vbọ sunu? Ọ iye nọkhua. Mẹ gha ovbi uwẹ vbo? Udiyi. Sagba gbẹn biẹ gbọmọ vberriọ. I sẹtin biẹ gbọmọ ne ọ wa vbe ne u ye na. Iye, vbọ sunu? I biẹ gbọmọ ne ọ wa vbe ne u ye na. Iye. Vbọ sunu? Rhunmwuda ne ọ ke do nọ yi la owa. Mẹ, Akim, ọ khin ya lele nẹ to dee. Vbọ sunu? Wẹ ne yuẹ. Ọ sẹ vbe na nọ wẹ na de ne ọ sunu. La, ẹ rhie amwẹ ọghọghọ wa. Ẹ na, ọ wa ma. Ẹn, wa, tobọ rẹ dẹ. Ọmọdé. Na wa, iran gele wa khẹ mẹ, iran kiri evbare ra. Wa rhie evba wa, na wa, na wa. Ẹwẹ, ọnii. Wẹ invite ruẹ gha dee my private dining. I te tie ọmwa die emwa na. Vbene emwa ni sẹ ekpe sẹ nẹ, vbene iwẹ emwa ni sẹ nẹ. This is my private dining. Ẹkẹ a rrie evbare. Ẹ i re ẹkẹ a rrie emwa na. Ẹ i re iran food a rrie emwa na. Vbene uwẹ dee, emwa na khian, emwa na ma sẹ owẹ rre dee, ne iran biẹ ọna otọ ma rre dee. U ma rhie egbe vbe iran dede mwẹ dee. Ọna nian, ovbi oguẹ ẹre khin, ẹre u khin. Ẹn, teacher vbe khin, teacher ke miẹn egbe vbe iran vbe. Iran te ya wu nọ, iran miẹn yeye. Ọna sẹ ne rhie wẹ gha die, do ya aro kpe evbare ni ma rẹn emwa na. Mẹ kene wẹ, erriọ ọmwa kan, I'm a chief, ọ kha mwẹ khin. I te rhie evbare, evbare si ẹre ye egbe. Do da evbare ni ye vbene ọ ye. Wẹ wẹ. Sir. Mẹ a wẹ evbare nọ khian re. Ọga, ọ wẹ de evbare nọ re. Ya mu gie, ya mu gie. Wẹ wa talọ isi. Ẹ ogie ọ rhunmwuda ebo na. Ha? Ẹ ogie, abi ẹ ogie a tie ẹre? Ma be ozu wa ya. Vbe na vbe wẹ table na ya, ọna rẹn ne ọ gbe evbare na ya, ogie. Ma be agbọn, ma ke unu ke ya wẹ digu aro a gele wa khin zẹ. A vbe dọ gbe wa ma wa wẹ, vbe a gha rrie evbare nẹ, ọ ya ẹmwata mẹ yọ. U ya digest evbare ne erriọ wẹ. Wa ghe fo wẹ father. This mama teach me. When this mama teach, when this mama teach me. When this mama teach me, he say watermelon. Ogi. Ọkpa ya khin watermelon, sand melon, nene melon, e melon ma tie ẹmwẹ do. Ogi. Ya ta uwẹ ma rriọ ẹdẹ. Wọ na rrie, wọ jọ ẹdẹ. Mẹ ne rrie ẹdẹ, mẹ ma rrie ẹdẹ. Tafiaje. Ọmọ, nino. Ọmọ nọ nẹ, wa, u rrie ọwẹ vbọ? Rrie ọwẹ vbọ? Ko fuan. Hẹ? Ẹ ko fuan. Ẹ ko fuan. A wa okhin. U wa fu ye egbe, u wa rhie ma vbe ovbi ogua, vbe ovbi ogua ye wa mwẹ. Epa wa kpa. Epa, chief. Epa, epa khian rrọọ. Idigbo vbe nọ, idigbo vbe nọ. Urhi ra ẹ ọdẹ. Ẹkpo nọ, a do ya wa kaka wọn. Ma ghe ye de ma wo mọta vbe ba ghe ate ra urhi ẹ kaka vbe ya kita. Usu wo ye vbe ra idigbo vbe wa. Akpa vbe ma ma. Ọ ghe mẹ, ọ ya, ọ wa wa. Ẹ si bo yo a oyan. Ne a wa. Unu ẹ gha wọ ẹ. Igbọn ẹsẹ ẹgbọn gbọn otọ. Abọ mẹ gha gbọn. A ò bá yàn wẹ. Do wu na. Uwa ye kue mu mwẹ ban. Imẹ wa ye kue mu wẹ ban. So you are not even ashamed of your parents. Vbe ede ne uwa mu table na na ma mẹ dẹ, watermelon. Huh? Ẹ ra wa ka mẹ from morning till evening ba. From A to Z, I ma rhie evbare na dẹ, I ma rhie egbọ na dẹ, e bla bla bla, a teacher, just common watermelon. What is this demon all about? Eh? Ekhue mu ruẹ. Let me, even you are sick, let me sound this very clear. Erha by now, kẹkẹ ne ọ rẹn wẹ ọdafẹn vbe ogue ọvbe iran vbe die ekọn kpa vbe ya. So, ba ma wa ya agbọn na ne just dey reach alone. Wẹ mwẹ na nia. A wa khu ogue, wa ya wa ku iya. The way your father speaks, ọ na miẹn wẹ ọmwa ne mwẹ ghe ọ khuia suẹ. I did whatever I did to let him know there's nothing special about this dinner. You tell me, was there anything special about this dinner? A watermelon, some pack of a tea and whatever. Want to go and bring food? What kind of food? From heaven? My dear, come off it. Anyway, we shouldn't spoil the day and spoil my mind because of all of this shit from your dad. When we cut us in where na ma la dia ni ma ya. Ne ra tie better food ni, we ma ri o. I be strong. Your choice area. Wa take no rie. And let us go. Cheer up, come on. I gha tama wẹ ni gẹ, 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 gẹ. Ọna. You just look at this monkey. Bẹghe vbene ihu ọghẹ ya ye. Unu vbene ọ ye. Wẹ nọ sẹ ne I ru ẹvbo inu na ye vberriọ nọ. It is called mama mama. Ah. Uwia na vbe gbọ ni, mẹ ma egbe ni ni dẹ. Ma rẹn nene egbe ni vberriọ ni dẹ, imọ ta na na. Ya I tama u ya yi. Wa miẹn, a wẹ monkey nọ khin na, monkey nọ, a wẹ. Da wẹ, da wẹ monkey nọ ni. A wẹ monkey ya lu gan. Monkey mọ oghughan, they are all of different species. Iran mọ oghughan, yes. Ma vbe uwẹ rẹn ighẹ monkey, monkey. Ma ma rẹn a wẹ monkey nọ na khin na. Ẹse, mẹ te gu ẹ gbagba. It's okay, it's okay. Mẹ a gu ẹ guan, ẹ i gha mu amwẹ ẹre. Monkey na, the only way ne uwa ya rẹn wẹ is called mama mama monkey is that ọ wua banana, wa wua. Ẹ, u họn wẹ monkey banana, monkey banana, monkey ma. Ọ na rhie banana. Ọ ma mẹ banana rhie ọmwa. Gie a ghẹ nian, a tama wẹ rhie banana, ọ wẹ. Ọ na na na. Ẹ rhie banana. Ẹ tama ẹghẹ dọ re. Ẹ mẹ nọ rhie banana, u mẹ vbe talọ a. Ẹ mẹ nọ banana, rhie banana ya. Gbọdọ yan ghẹ ban owe ma ya ku nọ ẹka nọ. Yo, kpe. Baka rhie. Ẹ, ọ rhie ẹkẹkan, ọ rhie ọe. Ẹghẹ o, ẹghẹ o, ma tama ẹghẹ. Ọ gele rhie ọe. Ọ gele rhie ọe. Ọ rhie ọe o. Ọna ẹ mama ma, ọna ẹ mama ma monkey. Ọna ẹ mama ma monkey. Ẹ, ọna ẹ mama ma monkey. Ọna ẹ di mama ma monkey ni ba, ọna ẹ mama ma monkey, ẹ rhie mama ma. Ẹ o, ọ ma gẹ ya gẹ, a i mwẹ ni kẹ. But last year, mama ma monkey. Ejọ ẹvbo na yi. Wa bọ ghi wo ọba na. Ọ gbe mẹ tie. Brady. Joy. Iwe wa bọ mẹ owa na. No da de ke no water. Wa biri agbo avo wa. Wa biri agbo a Joy. Iwe de no bọ lọ wẹ wa miẹn na nọ se kpa yo egbe no de a de na. Malaria nọ. Malaria. Why? Iwa malaria wa nọ. Malaria. Vbene imẹ wa kiri, imẹ wa kọ ba sẹ na. I ma kpe malaria. Ekpa ghe malaria ma rẹn. Joy, a mu ẹko nuẹn. Ha? Robọ wa dan o. Iran wa o, de malaria nọ. Wọn ma. Iran wa. Vbene mẹ wo mẹ ke nọ kia, wa ya mu da rẹ. Mẹ gha ma wẹ ke nọ kia, o mẹ ke na mu da rẹ. Lagba. Ya fi ukpọn werriẹ, ọ ghi ma do bu ẹre ne ọ mu ẹko nọ. Ghi ma do bu ẹre, ki nọ mu khian gia do bu ẹre. Je mẹ rhie kere ọkpa, iran ma. Iran ma. Joy. Iran ma. Iran ma. Kia o, Joy. Wẹ ọmwa ma kha na ọ fian ogbe. So, I khian ko ne ọ fi ukpẹ ye emwi ma khian ta na, ebo ne ọ fian ose ọ. A gha rre ẹghẹ nẹ, ọ tusa. So, I ma ọnọ emwi ma khian ta hiehie. I rhie abe guẹ yeye, wẹ I rhie abe guẹ. Mẹ rhie abe guẹ. Wẹ ne ọ ye ya wẹ vice, u hẹn wẹ emwa ni kẹ ma kue yọ, ne u da ru miẹn emwi ne ọ ma vbe gbe ẹre. Emwi dan mẹ vbe ya ru a? Emwi dan ya ru. Ne u da wẹ ẹdẹ ne I miẹn ọẹn kiekie vbe ẹdẹrriọ, etin fa wẹ ma bọ mwẹ yeye. A khian na erhunmwu ne ya mu wẹ vbe ne ikpata vbe izigan. U da a wẹ ma vbe uhunmwu. Ọ vbe rhọ na gu ẹvbo nọ, egbe ọ khian gbua, ẹ i mẹ. Ya rhie ẹre. Egbe ọ na miẹn akpo da Maria. Uhunmwu ya mu ne ọmwa. Ọ plan ni fo da mẹ, uhunmwu ya mu ne ọmwa. Mẹ ne chief. De mo se gbe rọre. De gbe te gbe ẹmwẹ da yọ wẹ o. Ipakọ. Chief. Chief. Eh? Chief. You just look at this monkey. U bẹghe vbene ihu ọghẹ ya ye, unu vbene ọ ye. Wẹ nọ sẹ ne ihu ẹvbo inu na ye vberriọ nọ. It is called mama mama. Ah. Uwia na vbe gbọ ni, mẹ ma egbe ni ni dẹ. Ma rẹn nene egbe ni vberriọ ni dẹ, imọ ta na na. Ya I tama u ya yi. Wa miẹn, aro monkey nọ na khin na, monkey nọ na, aro. Da aro monkey nọ ni. Aro monkey ya lu gan. Monkey mọ oghughan, they are all of different species. Iran mọ oghughan, yes. Ma vbe uwẹ rẹn ighẹ monkey, monkey. Ma ma rẹn aro monkey nọ na khin na. Ẹse, mẹ te gu ẹre gbagba. It's okay, it's okay. Mẹ a gu ẹre guan, ẹ i gha mu amwẹ ẹre. Monkey na, the only way ne uwa ya rẹn wẹ is called mama monkey is that ọ ghua banana, wa ghua. Ẹ uhọn wẹ monkey banana, monkey banana, monkey ma. Ọ na rhie banana. Ọ ma mẹ banana rhie ọmwa. Gie ghẹ nian, a tama wẹ rhie banana, ọ wẹ. Ọ na na na. Ẹ rhie banana. Ẹ tama ghe dọ ye. Ẹ mẹ nọ rhie banana, o mẹ vbe talọ a. Ẹ mẹ nọ banana, rhie banana ya. Gbẹfe ya ghẹ ban owe ma ya ku nọ ẹ ka nọ. Yo, kpe. Bata, ye. Ẹ, ọ rhie kẹkan te ọ rhie ọe. Ẹ ghe o, ghe o, ma tuma ghe. Ọ gele rhie ọe. Yo. Ọ gele rhie ọe. Ọ rhie ọe o. Ọna ẹ ma mama, ọna ẹ ma mama monkey. Ẹmose, iṣọ ni hama wẹ. Ọ ka wa nọ. Okhuo ni ye guẹ. Kọye. Kọ tọ ọmọ na biẹ sẹ. Kọye, kọye. Aki, okhuo ni ye guẹ. Uwẹ sẹ uwinni nẹ, ọhanmwa. Ọ ma rẹn ne ọ mu ẹko nẹ. Madam, vbe ọ yọ ghi mẹ vbọ? Ẹhẹn, ne ọ wa mẹ ta na, ọ wẹ irẹn hanmwa ne ọ wu ọ mu ẹko ne irẹn. Hin? Ẹ i mu ẹko nẹ, u ma odẹ. Ah, ẹ wọ vba mwẹ vbe owa. Ẹ, u sẹ ne I gha wẹ wọ yan ẹko ne ọ dọmọ ne ọ ghi yan. Irẹn okpia vbe ra? Ọmwa na gbẹn ikhin. Sokpan imẹ mu egbe ne I khian ya rre ọmọ, wẹ ne ovbi Akaosa. Ẹgiẹgiẹ ne I wa dia mwa rre. Akin, wa ya hae? U ma mu egbe ne u khian ya rre ọmọ. Wa ya hae? So you mean you mana? Akin, u mu ẹko nọ mwa. Ọ ghi vbe khian wẹ. I nọ wa ta, ne ọ ya kpa nuẹn. Akin, de emwi hia, I will get you arrested. Isha, anyway ya behave ya. Akin, ẹrọ mwa, ma blame you, effort you wẹ. Ebi la re. Akin, Akin, wo kunu re. Wo kunu re. Sorry. Je money to ke. Are ma. Akin, ẹ ka ma mwẹ, I gha miẹn vbe gẹgẹ ne ovbi ẹgẹgẹ vbe gbe. Ghẹ wẹ khọ, ghẹ gie emwi ọkpa wẹ, ẹ gie a miẹn akọn ovbi ẹwẹ vbe yan, emwi ọkpa gha wọn ọmọ na, I gha kunu ẹghe. Uwẹ emwi ku, I gha kunu ẹghe. Gba wẹ gie, gie ya. Ghẹ, ghẹ ka ma igban suẹ ho. Wa i biẹ nẹ, ku wẹ kọ ọmọ, I do viọ uwa. Akin, ọ guẹ o. Iyan guẹ, ọ guẹ, ọ guẹ ọkhu rẹ. Ijuẹ, ọmọ na rhie wẹ ladian mwa na, I ku orinmwi a do mu. Mẹ ma rre wẹ, I rhie wẹ ladian mwa rre. Wo wa ki mu ye ukpa. Ukpa, mudia khẹ mwẹ. Wẹ vbo, Chicha? Ẹ do ẹre ruẹ, mẹ ma rẹn wẹ ọmwa ne ọ vbe te gbe uwẹ re, wẹ ọ da ayọn dinku zọnka. Emwi ne ọ khọn wẹ, ta, wa i guan nẹ, egbe gha wọrọ, I gha rrie ikpa. Iku wẹ ye a tu wẹ wan yọn. Mẹ, I ma wan yọn o. Emwi ne ọ khẹke ne uwa ru, ne uwa ma ru, ẹ ọ mu mwẹ. Ovbi uwa wẹ wa sign egbe, wa ma sign. A? Wa ma sign. Ovbi uwa ni khin o. Ọ ghi mẹ rrọọ ẹko. Ẹzẹ, te wẹ wa yọ kere wẹ unu, ẹ ya yọ wọn, wẹ unu. Ẹ gele lẹta lẹ mẹ, ọ rẹn emwi ne ọ ru, ẹ te ọ wan yọ, ọ rẹn emwi ne ọ ru. You see now? You are confused. Ẹ u wọ vbe ta vbe aban ghẹ, madam. Ah? So, ne I na khama uwa wẹẹ, wa gba oghọ ọmọ. So you are proud. U rhie igho ne ovbuẹ, ọ gha nọ ruẹ emwi, u rhie nẹ. Ọ gha nọ ruẹ emwi, u rhie nẹ. Right? Nana vbe tota ke ọmọ na nọ ta ni. De ne u họ? Ne a vbe nọ rẹn wẹẹ ọmọ vbe ọ rriọ, a vbe gu ẹe vbe dọlọ ya o, iyo a ye obọ ruẹ vbe ma muẹn. Which one did you do? I wa da wẹrẹwẹrẹ. I wa da wẹrẹwẹrẹ. But mẹ ye uwa. Ayọn ma miẹn mwẹ rere. I have my sense. My sense is here. Hello. My sense is here. Emwi ne I ta, ọ wa ba. Wa gha da zẹ o, wa gha da zẹ. Ẹdo wa da zẹ ore, ẹ a da zẹ owa, odẹ a da zẹ ore. U gha zagadavu, zagadavu. Look at your house. Look at your house. Today, America. Tomorrow, fiu gbi, London. Wa gha ru vba rre, owa a nọ wẹ emwi. U rhie nẹ, you are happy. Look at your house. Look at your house. A man who cannot take care of his house, how can that man take care of his children? Wa ide, I wa ide, don't ide, I ma ta ẹmwẹ na ma wẹ nẹ, I kpa rre. Rhunmwuda, rhunmwuda ẹmwẹ. Yes. Odẹ aro ma hian ruẹ, aro gha hian ruẹ, you will not leave your daughter, a very beautiful girl, alone. Ọ wọ yuẹ o. Ibiẹka wa wan dee, erha ne rere gba na vbe nene ye. You know what he will do? Ena tie, maybe I tie GT. I'm a kada fry. I'm a, then I tie no pa. No, you can't know. A fi emọ ye ya. Avbe boys ni ni ka to yu mu. Iran ọnii a mu ọmwa rria. Iran gha ta ẹgbe owa titi. E kada fry ne erha mwẹ rhie mwẹ ye mẹ. E GT nua, my father took me there. Ọ ru wẹ, u die owa ya. Ọ gha nọ ruẹ emwi, you were proud, na rhan ruẹ ya, erha mwẹ, I savọn. Tell me that you pay her bills, u rhie igho nẹ. Rhunmwuda o. You are a bad man. Wẹ wa gbe, wẹ wa gbe, wa gbe. He gives you money, wa gabu gabu wa wa. He has finished you. He has finished you. Nothing good about you. U khian ebu ebu owa. I will prepare my baby and train him. Yes, a boy. Idọlọ agbọn yi. Ọvbugha rria. This is the book, the fact. Ne ọ ya ye train uwa na wa. Ọ gha khọn wa wa sign. Ọ gha khọn wa wa ma sign. A wa wọ, a o dọn wẹ ne ẹ ti mu nẹ gbe otọ. Ikú o. Amẹ ni kò mú. Wa ṣe! Ẹ mianmian ọdẹ. Ọmwa nọ. Ohan ma mu, wa gbunu ye ne uwẹ gbe iyẹn ju ọvbo.